молодец қаған. Қаған, мен қыспа. Түлкіні қыс оданша. Мен емес, түлкіні қыссаңшы. Түлкіні қыс, түлкіні. Достар, екінші түлкіні алдық. Қаған әкеміз. Ұстағы ма? Қайсы? Молодец! Красава! Ай, қаған, красавчик! Бүркіт, молодец! Түлкі ұстадық мұны. Қалтамдан алып тұрсың, видеоны түсіріп түсіресің. Ал, бұлай, пісу керек мұ? Молодец, қағанчик. Мені бүгін Охота. Руслан Абыз деген жігіт. Ассалам. Хе-хе-хе-хе-хе-хе-хе.